pertama kita rangkai dulu ininya. Ini posisinya buat pegangan gini. Ini ada lubang besar, masukin. Ini yang atas ya. Ini atas nih. Oh, yang ini pastikan ini bisa masuk ya. Pastikan ini sejajar. Tuh. Tinggal dipasang. Habis guys, tapi jangan khawatir, masih ada. Oke, sekarang slugboard. Terus ini jangan salah ya. Ini untuk belakang. Ini untuk belakang. Ini untuk depan. Ini ada lubangnya. Ini ada untuk lubangnya ya. Pasin dulu. Ini juga sama. Ini ada lubangnya. Baru. Bukan kasih gini nih, mantap jiwa. Udah. Oke, kita singkirin dulu. Kita singkirin. Ini biar cantik. Ini ada lubang 4 ya. Masukin. Ya. Masukin. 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 Masukin.
Nah, ini masuk sini. Masukin dulu. Ini ada 4 nih. Masukin sini dulu. Terus disambung. Ini talinya ini. Ini tahan. Ini kencengin. Ya nih. Putar terus sampai kencang. Jadi. Ini ya untuk ngencengin. Masukin, satu tahan, diputar berlawanan. Jadi di sini ada colokan. Nah, masukin dulu. Nih, tahu kan? Nih. Tuh. Masukin.